El viento de San Sebastián me azotó la cara como una bofetada de mi propia conciencia, mientras Marcos se alejaba por el sendero empedrado de la parte vieja, su silueta recortada contra las luces parpadeantes de los bares. «Si eliges el mundo sobre nosotros, entonces no vuelvas nunca», gritó, su voz rompiéndose como las olas contra los acantilados de Urgul, y en ese instante supe que mi corazón se partía en dos, no por su partida, sino por el secreto que yo mismo había enterrado bajo capas de mentiras piadosas. Corrí tras él, pero el eco de mis pasos se perdió en la niebla del mar Cantábrico, y juré en silencio que esa noche marcaría el fin de mi vida como la conocía, un joven vasco de 25 años, atrapado entre el amor prohibido y la sed de libertad que me devoraba por dentro. Me llamo Jorge, y todo empezó en esa maldita noche de otoño en San Sebastián, cuando el pincho de Chacoli y las risas falsas en la taberna de la calle 31 de agosto se convirtieron en el prólogo de mi ruina. Marcos y yo éramos inseparables desde la infancia, criados en el mismo barrio de Gros, donde las olas de Zurriola nos enseñaron a surfear no solo las mareas, sino las tormentas de la vida. Él, con su cabello rubio revuelto por el viento y esos ojos verdes que parecían reflejar el verdor de los montes Igeldo, era el sol de mi existencia. Yo, moreno y delgado, con una timidez que ocultaba un fuego interior, era la sombra que lo seguía a todas partes. Nuestros padres, devotos católicos vascos, nos veían como hermanos de alma, ajenos a las noches en que nos escabullíamos a la playa para besarnos bajo la luna, jurándonos eternidad en susurros que el mar se llevaba al amanecer. Pero San Sebastián no era solo belleza, era un laberinto de prejuicios envuelto en niebla. Mi familia, con su herencia de pescadores y nacionalistas euskaldunes, soñaba con que me quedara en la ciudad, casado con una chica del pueblo, trabajando en la conservera familiar. Marcos, hijo de un empresario de Bilbao que había emigrado al País Vasco por negocios, cargaba con el peso de ser el heredero perfecto, estudios en Deusto, un futuro en la empresa paterna, y una novia apropiada que su madre ya había seleccionado. Nuestro amor era un secreto frágil, como el cristal de los frontones donde jugábamos a pelotaceta de niños, y cada caricia robada en los callejones empedrados de la parte vieja era un riesgo que nos excitaba y aterrorizaba a partes iguales. Aquella noche, en la taberna, todo estalló. Habíamos estado bebiendo calimocho y comiendo pinchos de bacalao, riendo de tonterías, cuando mi primo Ander, ebrio y malintencionado, soltó la bomba. «Jorge, ¿cuándo nos vas a contar lo de tu beca para viajar por Europa? Mamá dice que es una locura, que te vas a perder el trabajo en la fábrica». El silencio cayó como una red de arrastre. Marcos me miró, sus ojos ensanchándose con una mezcla de traición y pánico. Yo no había dicho nada, el viaje era mi sueño secreto, una beca del gobierno vasco para estudiar arte en París, Roma y Barcelona, un año entero huyendo de la asfixia de San Sebastián. Pero en mi mente, era la salvación, alejarme lo suficiente para respirar, para ser yo mismo sin el peso de las miradas acusadoras. ¿Viajar? Ahora, murmuró Marcos, su voz un hilo tenso. Intenté explicarme, balbuceando sobre cómo era solo temporal, cómo volvería más fuerte, pero él se levantó de golpe, derribando su vaso. ¿Temporal? ¿Y qué pasa con nosotros? ¿Con lo que hemos construido aquí, en esta ciudad que nos vio nacer? ¿Vas a tirarlo todo por una aventura egoísta? La taberna se quedó en silencio, Ander sonreía con malicia, y yo sentí el calor de las lágrimas subiendo. Salimos a la calle, el aire salino azotándonos, y allí, bajo la lluvia fina que tanto define a San Sebastián, explotó la verdad que ambos habíamos evitado. No es egoísta, Marcos. Es que no puedo más con esto. Con escondernos como ladrones en nuestra propia casa. Quiero vivir, joder, quiero caminar de la mano por las Ramblas sin que nos escupan, quiero besarte en una plaza de París sin mirar atrás. Él se detuvo, su rostro pálido bajo la luz de un farol. ¿Entonces, soy yo el problema? ¿Nuestra vida aquí? ¿O es que no me amas lo suficiente para quedarte y luchar? Sus palabras me cortaron como un chiripapel, ese cuchillo vasco que corta el papel con precisión letal. Le confesé entonces mi mayor secreto, no solo el viaje, sino el miedo que me carcomía, el pánico a que nuestra relación se convirtiera en una cárcel dorada, como tantas parejas gays en el País Vasco que vivían en las sombras por miedo al rechazo familiar. Marcos se rió, una risa amarga que resonó en la calle desierta. ¿Luchar? ¿Crees que no lucho cada día? Mi padre me mataría si supiera, Jorge. Mi madre ya sospecha, y por eso me empuja a esa novia falsa. Pero yo lo hago por ti, por nosotros. ¿Y tú? ¿Tú huyes?
La discusión escaló, voces alzadas que atrajeron miradas desde las ventanas. Él me acusó de cobardía, yo de conformismo, él de traición, yo de posesión. Al final, exhaustos y empapados, nos separamos en la puerta de su piso en el barrio de Amara. Elige, dijo él, con la mano en el pomo. Quédate, o vete para siempre. Elegí el viaje, o mejor dicho, el viaje me eligió a mí, porque en ese momento supe que quedarme significaría asfixiarme. Los días siguientes fueron un infierno. Empaqué mi mochila en la casa familiar, en el bajo de la calle Trueba, mientras mi madre rezaba el rosario en la cocina, murmurando sobre el mal camino que tomas, hijo. Mi padre, callado como siempre, solo me dio una palmada en el hombro y un sobre con algo de dinero. Ve, pero recuerda de dónde vienes. Marcos no respondía a mis mensajes, sus redes sociales, llenas de fotos con amigos en fiestas de la Semana Grande, me apuñalaban el corazón. La noche antes de partir, subí al monte Urgul, ese centinela rocoso que vigila la bahía, y lloré hasta que el amanecer pintó el cielo de rosa. San Sebastián, con su curva perfecta de la Concha, parecía burlarse de mí, hermosa, pero implacable. El tren a París partió al alba, y con él se fue una parte de mi alma. Durante el año que siguió, vagabundeé por Europa como un fantasma, las luces de la Torre Eiffel me parecieron frías sin sus ojos, los canales de Venecia, melancólicos sin su risa, y en Barcelona, bajo las sombras de Gaudí, escribí cartas que nunca envié, confesando que el viaje no era libertad, sino exilio. Pero en las noches solitarias de hostales baratos, descubrí fragmentos de mí mismo, besé a un artista francés en el Sena, bailé en una fiesta queer de Berlín, y por primera vez, caminé de la mano en público sin temblar. Era agridulce, como el chacolí, liberador, pero teñido de añoranza. Regresé a San Sebastián un año después, en pleno verano, con la piel bronceada y el corazón endurecido. La ciudad me recibió con su festival de tambores, el retumbar de los chistu y los bailes en la Plaza de la Constitución, pero nada era igual. Mi familia me abrazó con reservas, mi madre susurraba oraciones, mi padre preguntaba por el futuro estable. ¿Y Marcos? Dios, Marcos. Lo encontré en un café de la parte vieja, con una copa de vino tinto en la mano y una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Estaba comprometido, me dijo, con esa chica que su madre había elegido, Elena, una abogada de Bilbao, perfecta en todo. Felicidades, respondí, mi voz un susurro ahogado. Pero en sus ojos vi el abismo, el mismo secreto, la misma prisión. Aquella noche, nos encontramos en la playa de Ondarreta, bajo la escultura de Chillida, ese hierro retorcido que parece un grito contenido. Te odio por irte, confesó él, su voz quebrada mientras las olas lamían nuestros pies. Y me odio por quedarme. Nos besamos entonces, un beso desesperado, salado por lágrimas y mar, que duró hasta que el amanecer nos separó de nuevo. Pero no era el fin, era el comienzo de una tormenta mayor. Los meses siguientes fueron un baile macabro en los salones ocultos de San Sebastián. Marcos y yo nos veíamos a escondidas, en los rincones olvidados de la ciudad, el cementerio de Polloe al atardecer, donde las lápidas vascas susurraban secretos eternos, los senderos del monte Ulia, envueltos en eucaliptos que olían a libertad robada, y una vez, en el funicular de Igeldo, con la bahía extendida como un tapiz bajo nosotros, jurándonos que encontraríamos una salida. Él planeaba romper el compromiso, decía, hablar con su familia, mudarnos a Madrid donde las cosas eran más abiertas. Yo, con mi nuevo trabajo como guía turístico en la oficina de Euskadi Turismo, soñaba con una vida juntos, pintando murales en las paredes de Gros inspirados en nuestros viajes imaginarios. Pero los secretos tienen raíces profundas, como las de los robles en el bosque de Aizcorri. Un día, mientras caminábamos por el Paseo de la Concha, con el viento trayendo ecos de gaitas lejanas, Marcos recibió una llamada. Su rostro palideció, era su padre, furioso por rumores que circulaban en Bilbao. Dicen que estás con un hombre, hijo. Que ese Jorge tuyo te ha corrompido con sus ideas europeas. Marcos colgó, temblando, y por primera vez me miró no con amor, sino con resentimiento puro. ¿Ves lo que has hecho? Tu viaje nos ha expuesto. Ahora todos hablan, y Elena. Ella lo sabe. Elena. La había olvidado en medio de nuestra pasión renovada, pero ella era el fantasma que nos acechaba. La confrontación llegó en una cena familiar en su casa de Amara, una de esas noches vascas donde el cordero asado y el vino de Rioja fluyen como ríos,
pero las tensiones hierven bajo la superficie. Yo no estaba invitado, por supuesto, pero Marcos me suplicó que esperara fuera, en el jardín con vistas al río Urumea. Desde allí, oí fragmentos, la voz estridente de su madre, un escándalo así arruinaría a la familia, el gruñido de su padre, elige, Marcos, la empresa o esa abominación. Y luego, el silencio roto por un sollozo que reconocí como el suyo. Salí corriendo cuando lo vi tambalearse en la puerta, los ojos rojos, la camisa arrugada. Se acabó, murmuró. Me han dado un ultimátum. Elena o nada. ¿Y si elijo? Nada, me desheredan. Intenté abrazarlo, pero él se apartó como si quemara. Tú no entiendes, Jorge. Tú viajas y huyes, pero yo tengo raíces aquí. Esta ciudad, esta familia. Es todo lo que soy. Sus palabras me hirieron como una flecha en una carrera de Herri Kirolak, esos deportes vascos de fuerza bruta. ¿Raíces? ¿O cadenas? ¿Me amas o amas la mentira que vives? La discusión fue feroz, bajo la lluvia torrencial que azotaba San Sebastián como un castigo divino. Él me acusó de ser el catalizador de su ruina, de haberlo convertido con mi llegada de Europa, cargado de ideas liberales que chocaban con la tradición euskera. Yo, en mi furia, revelé mi propio secreto enterrado. Durante el viaje, no solo había besado a otros, sino que había considerado no volver, imaginando una vida en Roma con un amante italiano que me hacía sentir visto, no escondido. Mentiroso, gritó él, su rostro contorsionado por el dolor. Sabía que no eras fiel. Por eso te fuiste, ¿verdad? No por libertad, sino por tus vicios. La acusación era falsa, pero dolía porque tocaba mi inseguridad más profunda. ¿Era yo el egoísta, el que destruía todo lo que tocaba? Corrió de vuelta a la casa, y yo me quedé allí, empapado, mirando cómo las luces de los puentes sobre el Urumea parpadeaban como estrellas falsas. Aquella noche, solo en mi piso de Gros, bebí sidra hasta el amanecer, maldiciendo la ciudad que amaba y odiaba con igual ferocidad. La traición real vino semanas después, en forma de una carta anónima deslizada bajo mi puerta. Era de Ander, mi primo, con su caligrafía torcida: tu Marcos está en Bilbao este fin de semana. Con Elena. En la cama de un hotel de lujo. Fotos adjuntas si quieres la verdad. Mi estómago se revolvió, las imágenes borrosas, tomadas desde una ventana, mostraban a Marcos y Elena en un abrazo que parecía tierno, íntimo. ¿Era real? ¿O una trampa para separarnos? Confronté a Marcos en el Aquarium, ese templo moderno al mar que tanto nos gustaba, donde los peces nadaban en acuarios iluminados como sueños sumergidos. Dime que no es verdad, supliqué, mi voz ecoando entre los tanques de tiburones. Él lo negó al principio, jurando por la Virgen de Aránzazu que era un montaje de su familia para forzarlo al matrimonio. Pero sus ojos vacilaban, y entonces confesó: solo una vez, Jorge. Para calmarlos, para ganar tiempo. No significó nada. Nada. Esa palabra me destrozó. ¿Y yo? ¿Qué soy yo para ti? Un secreto sucio que se lava con una noche de fingimiento. La pelea fue épica, palabras como dagas. Él me llamó ingenuo por creer en un futuro queer en el País Vasco conservador, yo, traidor por su sacrificio. Al final, rompió conmigo allí, entre los corales falsos y el zumbido de las bombas de agua. Vete de nuevo, viaja. Olvídame. Pero esta vez, no me fui, me quedé, anclado por el dolor, trabajando turnos dobles para ahogar el vacío. El alto trago llegó en la tamborrada de San Sebastián, esa fiesta ensordecedora donde miles marchan al ritmo de tambores, celebrando la liberación de la ciudad del asedio francés. Yo estaba en la plaza, perdido en la multitud, cuando vi a Marcos en el desfile, uniformado como un tamborilero, Elena a su lado con una sonrisa plástica. Nuestro roce fue accidental, su mano rozó la mía en el gentío, y en ese toque eléctrico, susurró: ayúdame, por favor. No puedo más. Pero era tarde, su familia lo rodeaba, vigilante, y yo, herido, me aparté. Esa noche, solo en la playa, el mar me trajo una revelación: no era solo amor lo que nos unía, sino el miedo compartido a ser auténticos en una tierra de tradiciones inquebrantables. Decidí entonces mi propio ultimátum. Le envié un mensaje: encuéntrame en Urgul al amanecer. Decide de verdad, o déjame ir para siempre. Esperé horas, el viento aullando como un lamento euskera, y cuando él no apareció,
el sol salió sobre la bahía, tiñendo el agua de oro. Había elegido, al fin, su vida falsa por mi libertad verdadera. O eso creí. Los años pasaron como las mareas en Zurriola, impredecibles, erosionando las heridas hasta dejar solo cicatrices. Me convertí en un hombre nuevo, Jorge el nómada arraigado, guiando tours por San Sebastián con historias de pintores vascos como Zuloaga y sus retratos atormentados, que ahora entendía en carne propia. Abrí una pequeña galería en la calle Getaria, llena de lienzos inspirados en mis viajes, parejas entrelazadas en puentes de Praga, besos robados en plazas de Madrid, todo con el sello vasco de colores terrosos y sombras profundas. La ciudad, que una vez me asfixiaba, se convirtió en mi lienzo. Participé en las fiestas de Santo Tomás, bailando con desconocidos sin miedos, y en las concentraciones del orgullo en Bilbao, ondeando banderas arcoíris que desafiaban el viento cantábrico. Marcos se casó con Elena 6 meses después de nuestra ruptura, una boda ostentosa en la Basílica de Begoña, con fotos en La Vanguardia que me llegaron como puñales. Oí rumores, una vida de apariencias, viajes de negocios a Madrid donde él buscaba refugio en bares gays anónimos, noches de insomnio que lo dejaban demacrado. Su familia prosperó, pero él se marchitó, como un roble podado demasiado. Nos cruzábamos en la calle, saludos fríos en el mercado de la Brecha, donde compraba su queso y Diazabal y yo mis chacolis. Cada mirada era una pregunta no formulada, ¿valió la pena? El clímax irrumpió en una noche de tormenta, 3 años después, cuando el mar rugía como un toro en los encierros de Pamplona. Estaba en mi galería, cerrando tras una exposición sobre amores ocultos en el País Vasco, cuando la puerta se abrió de golpe. Era Marcos, empapado, los ojos hundidos en ojeras que contaban noches de tormento. Necesito hablar, jadeó, colapsando en una silla frente a un cuadro mío, nosotros dos en la Concha, pintados de espaldas al horizonte. Lo escuché en silencio mientras desgranaba su confesión, el matrimonio era una farsa, Elena lo sabía y lo aceptaba por conveniencia, pero su alma se pudría. Fui un cobarde, Jorge. Te traicioné porque tenía miedo, pero tú viviste. Y ahora, mírate, libre, entero. Yo quiero eso. Sus palabras me removieron las entrañas, un torbellino de rabia y piedad. ¿Y ahora qué? Vienes a pedirme perdón, a romper tu mundo por quizás. Él lloró entonces, un llanto gutural, vasco, que liberaba años de represión. Reveló su propio secreto final. Durante mi viaje, él había tenido una aventura con un hombre en Bilbao, un profesor de universidad que lo introdujo al mundo queer, pero lo dejó por su indecisión. Te culpé a ti por huir, pero era yo el que no podía volar. La traición mutua salió a flote como restos de un naufragio, mis besos en Europa, sus noches en hoteles, todo alimentado por el pánico a un amor que desafiaba las normas de nuestra tierra. La decisión fue la más difícil de mi vida, sentada allí entre óleos y recuerdos. Podía rechazarlo, dejar que se ahogara en su mar de mentiras, y seguir mi camino de pintor solitario, besando a turistas en bares de pinchos sin compromisos. O podía tenderle la mano, arriesgando otra herida que me partiera en dos. No puedo salvarte, Marcos, dije al fin, mi voz firme como el acantilado de Monte Higueldo. Pero puedo amarte de nuevo, si eliges tú mismo. No por mí, sino por el hombre que eres debajo de todo esto. Él asintió, y en ese momento, bajo el trueno que sacudió las ventanas, nos besamos, no con desesperación, sino con la ternura de quien ha tocado fondo y sube a la superficie. No fue fácil. El divorcio fue un escándalo en Bilbao, con su familia cortando lazos como se corta el jamón en una fiesta, acusándolo de traicionar la sangre vasca. Elena, sorprendentemente, lo apoyó en silencio, encontrando su propia libertad en el proceso. Nosotros nos mudamos a un piso diminuto en el barrio de Antiguo, con vistas al faro de Zubeldia, y reconstruimos paso a paso, terapia en un centro queer de Vitoria, caminatas en Ulia donde hablábamos de miedos sin filtros, y noches de amor crudo, sin secretos, donde el cuerpo decía lo que las palabras no podían. San Sebastián nos sanó, a su manera caprichosa. Participamos en la Corrica, esa carrera por el euskera que une a la gente, y en ella encontré paralelismos con nuestra lucha, correr por una lengua marginada, por una identidad que resiste. Marcos se unió a un grupo de activistas LGBTQI en Donostia, hablando en foros sobre la doble represión de ser vasco y gay, y yo pinté su retrato, un hombre de ojos verdes, de pie en la playa, con una bandera y curriña arcoíris ondeando al viento. Hoy, 5 años después de aquella tormenta,
ya no me disculpo. Por viajar, por amar, por ser quien soy en esta ciudad de contrastes, donde la niebla oculta pero el sol siempre sale. Marcos y yo caminamos de la mano por la Concha, ignorando las miradas rezagadas de viejos pescadores, y en sus ojos veo no solo amor, sino gratitud por la libertad que elegí primero. Lo abandonaron por elegir viajar, sí, pero en ese abandono encontré mi voz. Y él, al dejar de disculparse, encontró la suya. En el País Vasco, donde las montañas susurran chiste y el mar canta himnos de resistencia, vivimos no como mártires, sino como hombres libres, tejiendo un tapiz de emociones crudas y romances eternos. Porque al final, el verdadero viaje no es cruzar fronteras, sino las de uno mismo.